Macam tu seorang manusia tak pernah ada rasa apa pun bernilai dalam hidup kalau tidak dengan pandangan Allah, keredaan Allah, kasih sayang Allah. Biarlah macam mana seorang anak kecil, sikit mak, sikit mak, sikit mak. Kita ni adalah hamba Allah yang sangat lemah, tuan-puan. Selama-lamanya lemah. Biarlah dalam hidup kita sikit-sikit Allah, sikit-sikit Allah, sikit-sikit Allah. Ya apapun ya Allah, nikmat alhamdulillah. Susah ya, kita istighfar kepada Allah. Kita tahu semuanya daripada Allah. Jadi ini latihannya tuan-puan sekalian, supaya hidup kita tidak terputus daripada Allah. Dan ustazah juga sama-sama berehat Niti, ia nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya mari sekejap kita berhenti seketika sejenak untuk merasakan bagaimana indahnya mengingati Allah, menyebut Allah daripada jiwa kita yang paling dalam. Kita inilah terapi yang sebenar yang diperlukan oleh hati kita yang pasti banyak penyakit-penyakitnya. Syurga Allah tu tuan-puan sangat mahal. Ya, jadi bila ia terlalu bernilai lah, terlalu mahal. Jadi untuk kita mendapatkan syurga Allah, keredaan Allah, dia memang satu perjalanan yang pasti mengeluarkan air mata. Ya, pasti kita terduduk, terjatuh dan sebagainya, tapi kita bangkit kembali, mendekatkan diri kepada Allah. Selalu cakap pada diri, syurga engkau mahal ya Allah. Ya, sebab itu kadang-kadang walaupun orang tengok kita kuat, tapi pasti kita diuji oleh Allah. Dan kadang-kadang ujian tu terasa lebih sakit sebab hati kita kotor, sebab hati kita busuk. Bukanlah ujian itu secara sendiri ataupun secara zatnya menyakitkan, tapi kerana hati kita kotor. Dan itu yang selalu kita lalui dalam hidup. Ada je orang-orang soleh yang sakit dan mereka menikmati penyakit mereka. Ada je seorang suami yang dikurniakan isteri yang sangat jahat mulutnya, tapi dia boleh melihat isterinya sebagai jalan dia masuk syurga. Sehingga bila isteri dia mati, isteri dia meninggal, dia menangis. Dan orang lain kata, kenapa kau menangis? Bini kau dah mati, bini kau mulut jahat. Tapi suami tu kata, sebab jalan aku ke syurga yang selama ini menjadi perbendaharaan pahalaku telah Allah ambil. Subhanallah, hati apa yang mereka miliki? Mereka ada hati yang bersih, mereka ingat kepada Allah. Sebab itu kena selalu cakap pada diri kita sendiri, kita kena sungguh-sungguh. Peluang kita untuk hidup dengan baik ini hanya sekali saja. Ya, dan sebab itu kita sentiasa ingat mengingatkan yang bagi tazkirah, ceramah dan sebagainya untuk kita semua, termasuk kita yang bercakap. Ya, sebab kadang-kadang manusia dia lalai, ya. Dia tak sedar bahawa sebenarnya kerja dia yang sebenar adalah kerja menyucikan hati, membersihkan hati. InsyaAllah soal rezeki Allah akan bagi. Kita usaha, dan bukan kerana usaha tu rezeki kita dapat. Usaha tu adalah sebagai satu tanggungjawab yang Allah amanahkan kepada kita. Rezeki kita dijamin Allah. Kerja kita yang sebenar ialah bersihkan hati, bawa hati yang terbaik untuk bertemu dengan Allah. Sebab itu kadang-kadang kita rasa susah, ya, nak menerima kehidupan, nak menerima takdir tu yang Allah pahit sangat. Kerana tadilah kembali kepada nilai hati kita yang busuk. Ya, sebab itu kalau menanggung kesakitan, ya, sakit sebab orang ke, sakit sebab penyakit ke, sakit sebab apa jua lah, ya, tekanan kerja ke, ekonomi ke, kita kena selalu cakap, ya Allah, kalau sakit ini membersihkan hati aku, apa salahnya? Ya, apa salahnya ya Allah? Sebab kita tak pernah tahu macam mana cara nak bersihkan hati ni. Ya, bukan boleh kita hantar klinik, bukan boleh dikelorok ke apa. Hanya Allah yang maha membersihkan hati yang tahu. Sebab itu orang yang berlapang dada menerima ketentuan Allah adalah orang yang terpimpin hidup dia. Ya, lapang hidup dia, senang hidup dia. Walaupun manusia melihat kesian dia, susahnya dia, tak. Orang yang bersama Allah, yang hati bersih, dia menikmati keindahan dan ketenangan. InsyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih banyak Ustazah. Bukan sekadar menjentik hati, tapi sama-sama nak membawa kita sama-sama muhasabah diri. Bagaimana sebenarnya kita nak jadikan hidup kita tenang disebabkan hati yang bersih, insya-Allah. Dan ujung ni Ustazah, sedikit kesimpulan dan juga mungkin ada tips untuk Ustazah berikan tentang bagaimana kita bersihkan hati kita ni Ustazah. Ada satu nilai yang tidak boleh kita lupakan, ya, hati tuan-tuan dan puan-puan, termasuk Ustazah sendiri.
dia ada kekuatan yang Allah berikan kepada orang-orang yang menjaga ibadah malam. Itu tak dapat dipisahkan, ya. Sebab itu kalau kita ngaku kita orang baik ke apa, memang kena tengok rutin malam. Ini memang terkenal tambatan hidung ustazah ni, ya Yati. Sebab macam-macam kepelikan pula, heran pula macam mana nak kata orang soleh tapi tak buat da'bus salihin. Da'bus salihin ni apa dia? Qiyamul lail, menghidupkan malam. Ya, jadi kalau tak boleh, belum istiqamah, belum biasa, macam mana nak gegarkan diri kita ni? Kena menangis lah, kena minta dengan Allah, nak merayu dengan Allah. Kita tengok ayat Quran yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sadaqallahul azim. Dan pada sebahagian malam hari bersolat tahajudlah kamu. Jadikanlah ia sebagai suatu ibadah tambahan kepada kamu. Ya, mudah-mudahan Tuhanmu mengangkat kamu ke tempat yang terpuji, yakni maqam mahmudah. Surah Al-Isra ayat 79. Ya, jadi kita nak sampai jadi orang yang terpuji. Kedudukan kita diangkat oleh Allah. Kita tertanya-tanya macam mana ya nak dapat reward daripada Allah, nak dapat pengiktirafan, ya, nak dapat makam yang terpuji. Maka Allah berikan jalan. Kamu ada malam kan, kamu akan melalui malam seperti mana semua orang melalui malam, ya, selagi mana ada umur. Maka untuk orang yang sangat inginkan maqam mahmudah, fatahajjad bihi nafilatan lak, maka naklah kamu bangun untuk tahajud, ya, untuk kamu salat, menangis, mengadu, berzikir, memuji, tasbih dan sebagainya. Maka Allah akan mengangkat kamu. Fa'asa, ya, mudah-mudahan Allah akan angkat kamu kepada satu kedudukan yang terpuji. Kalau sudah Allah memuji, Allah meletakkan kita pada makam yang terpuji, maka insya-Allah, ya, segala kesusahan juga menjadi ringan. Ya, seluruh hidup akan diuruskan oleh Allah Azza wa Jalla. Sekian ya Yati, tuan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak pada Ustazah.